Ebinyonyi ebi nibigambwa kuba nibikundwa munonga omu mahanga g'aheeru kandi obwire bw'enyima aba Uganda Wildlife Education Centre bakabaasa kunagisa ababaire nibateeraho okubishohoza ahari Entebbe Airport. Omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na gumwe tukakwata enkushu bibiri kyenda n'ina tukazikwata zikuza airport ezindi tukazikwatura Mponde border Kasese so ziizire nizikyendeera enamba yaazo okugira ngu nibakunda kuzitwara aheeru kuziguza kuzihamu esente nyingi ahabw'okuba aheeru nibazikunda kugira ngu nizigamba so nibazikozesa obumwe nka security nk'oku orikukozesa embwa yaawe omuka nazo nibazikozesa nka security ahabw'okuba nizimanya abantu ab'omuka n'abatari b'omuka. N'obu Uganda erikumanywa nka Holiday Paradise, eiziina eryagihaibwe ahabw'okugira ngu eine enyamaishwa ahamwe n'ebinyonyi ebya buri kika ebi otarikubaasa kushanga omu mahanga agandi, beitu sente ezirikuruga omu by'oburambuzi zibaasa kukyendeera bwanyima y'abantu abatakamanyirwe okuguma nibahiiganisa za kasuku. Bruce Tumwesigye orikureeberera za kasuku ezi okuruga omu Uganda Wildlife Education Centre, ekitongore ekirikukora okureeba ngu eby'oburambuzi tibyashiishwa agizire ngu enyonyi ezi nizikundwa abarambuzi okuruga omu mahanga ag'aheeru ahabw'okugira ngu ziine amagezi nk'abantu. Egi enyonyi ei murikureeba egi omu Runyankore nibagyeta enkushu. Enkushu n'enyonyi eine obwengye bwingi. N'enyonyi ei abantu ei barikukunda, enyonyi erikugamba kandi egi ei murikureeba egi yenyini ninga shi ei barikweta African grey parrot eyaitu ya Africa ey'aha omu Africa nibagikunda munonga ahabw'okuba niyo erikukiza ezindi zoona amagyezi. So egyo enyonyi waagyegyesa orurimi rwona oru orikwenda oba n'orunyankore, oba n'orukiga, oba n'oruganda, oba n'orukonjo, neerwega neekugarukamu ebigambo ebi orikwenda egambe. Okurugiirira aha ripooti y'enkumi ibiri ikumi n'ishatu, Uganda ekatunga sente ezirikurenga omu tiririyoni itaano kandi aba Uganda Wildlife Education Centre bakooreka ngu eby'oburambuzi nibiheereza emirimo abantu bakurenga emitwaro 50. Aho niho Tumwesigye ashabiire abanya-Uganda okukuuma gye enyamaishwa na munonga za kasuku obwo arikugira ngu baaba batakozire ekyo entaasya y'eihanga neija kukyendeera. Baaguma nibabuhiiganisa, baaguma nibabutwara omu Uganda nibuhwamu, bwaheza kuhwamu abarambuzi ninga shi abakwija kubureeba ninga shi abantu abakubukunda ninga shi omugasho gwabwo ahu bukubeera nabo abarambuzi nibakukyendeera, ku barakyendeere eby'enfuna byaitu by'eihanga nabyo nibiteekwa kukyendeera. Nikiteekateekwa ngu kasuku emwe neegura sente zirikwingana miriyoni munaana omu sente za Uganda omu mahanga ag'aheeru. Oihireho okuhiiganisa kasuku ezi okuziihamu sente, okutema ebibira nakyo nikireetera enamba yaazo yaayeyongyera kukyendeera. Amakuru aga gaashakwa Halson Kagure.